Tuni Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 10, a neu 1 pan 9na sungah Topa Jesu in ah lungdamna thu a tangko dingin ah nungzuipi 12te telin a sawlkhiat banah 72te teltuamin, sehtuamin, ama pai nading munte ah ama pai ma-in ah sawlkhia hi, kuansia khiasak hi, cih tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Topa Jesu in amaute a sawlkhiat ciangin ah an lak ding tam hi, lo neipa kiangah lo nasem ding, an la ding tampitak nasem hong sawl nadingin ah thu ngen un, ci-in ah amaute na vaikhak hi. Tua bek tham loin ah a pet thei, a ne thei, a susia thei ngia honte lakah bangmah a bawl thei lo, muan ding suan ding dang a nei lo tuuno bangin ah note kong sawlkhia hi, na ci hi. Hihte sungah zong Pasian thu tangkonate sungah ngia bangin ah lungsim kawi in a susia thei, kituak kha thei ding hi. Ahi zongin tuate kawmkalah tuuno bangin ah lungduai in, lungnem in, thuman in, citakin ah tua nuntakna tawh Pasian thu tangko ding, lungdamna thu a tangko dingin ah Topan deih hi cih zong i phawk dingin a deih hi. Tua khit banah sum keng lo ding, ip pua lo ding, bawm pua lo ding, khedap a val pua lo ding hi, ci-in ah vaikhak hi. Tua in ah bang hong phawksak hiam cih leh Pasian thu tangkona hong nawngkaisak thei in ah sum le pai, neih le lam, min le zate in zong i nasepna hong nawngkaisak thei hi. Tuate lunggulh luatna, tuate deih luatnate le sum le pai, min le zate, neih le lamte a dinga nasepna in ah lungdamna thu tangkonate sungah dongkholh suak thei hi cih zong hong phawksak ahi hi. Tua banah a kisam lopi in ah lamkal lakah mi tawh kihoho lo ding hi. Lam bangbang lo ding hi. Zintunna laih themthum lo ding hi, cih bangin ah Topa Jesu in amaute vaikhak hi. Tua in ah lungdamna thu tangkonate ah mi khat le khat kibang lo hi. A zawng a hau om ding hi. A pil a siam om ding hi. Neih le lam a kicing zaw deuh om ding hi. A hamsa zong om ding hi. Ahi zongin tuate khempeuh tungah a kibangin ah i nuntakpih khop ding Topan deih hi, cih zong hong theisak lailai ahi hi. Zintunna laih themthum lo ding hi. Tua bek tham loin ah hong kipia bangbang ne ne ding hi. Lam khat panin ah duhtel lo ding hi. Ci leng zong khelhna om lo dingin ah ka um hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna thu tangkonate sungah gentheih haksatnate om ding hi. Ahi zongin tua gentheih haksatnate kawmkalah kiniamkhiatna le thuakzawh hatna tawh nasepna tungtawnin ah Topan gualzawhna hong ngahsak ding hi cih zong hong theisak hi. Tua khit banah 72te a sawl mah bangin tuni amaute a kuankhiatsak mah bangin tuni nang le kei zong Topan hong sawlkhia hi, hong kuankhiasak nuam hi. Tuisawpna i ngah laitakin ah siampipa in ah kam le bilte sathau nuhin thupha hong piaksak hi. Bang hangin ah kam le bilte sathau nilhin thupha pia hiam? Lungdamna thu i bil mahmah tawh za in, i kam mahmah tawh tua lungdamna thu tangko ding genkhia ding, sawlkhiatna, kuansakna, sawlna cih hong telsak ahi hi. Tua ahih manin tuisawpna sakramentu i ngah ni a kipan na kam na bilte zangin Pasian gam a dingin ah a nungta a nasem dingin a kuankhia dingin hong kisawlkhia khin hi cih tuni a thakin ah i phawk ding i deih hi. Misiangtho Paul in ah bang na gen hiam cih leh, a tangko a genkhia om kei leh kuan lungdamna thu za thei ding hiam na ci hi. Nisim nisimin, ahih kei leh nipi nisimin biakinn i kikhop ciang thungetnate sungah Pasian hong teel nang thungetna i ngen den hi. Tuate sungah siampi, tangval siangtho, nungak siangtho le thuhilh siate ding kote lak pan hong teel in ci-in ah thu i ngen den hi. Kote lak pan kei mahmah hong teel in, kei mahmah hong zang in, kei mahmah hong sawlkhia in i cih theih ding pen tuni Lai Siangtho kammalte in ah hong theisak nuam ahi hi. Pasian in kamsangpa Samuel a na hopih lai-in ah Samuel in ah bang na gen hiam cih leh, hong gen in Topa aw, na gangsempa in ah ka za hi, ka ngai hi, na kammal ka za ngai hi, kei hong sawl in na ci hi. Tua ahih manin Topa nang le kei hong deih hi, hong zang nuam hi. Ama gam le lei a dingin, ama gam le lei a phut dingin, lungdamna thu a tangko dingin, 72te a sawlkhiat ciangin ah a sep ding uh in bang hiam cih leh, amaute lutna innte ah hih inn ah nopna om hong tung ta hen, Pasian gam hong nai ta hi cih lungdamna thu a tangkosak ahi hi. Tua mah bangin tuni nang le kei zong lungdamna thu a tangko dingin mimal kim khat ciat Topan hong zawn hi. Ama aw za-in, ama hong sapnate tungtawn panin Pa Pasian i sawlna, Tapa Pasian in a mana a sep mah bangin, Tapa Pasian in nang le kei hong zawn hi, hong sawl hi. Tua ahih manin tuni i nisim nuntaknate sungah nang le kei in ah mi tampi takte i bil ah tua lungdamna thu a tangko dingin Topan nasem dingin ah nang le kei hong zawn hi. Tua ahih manin hih Pasian hong sapna, Pasian hong zatnopnate sungah a kipiakhia zo nang le kei Khristiante i suahzawh nading i vekpi in ah hanciam ciat ni. Lungdam hi. Topan thupha hong pia ta hen.